rekordowe temperatury w Katowicach, szczególnie gorące lato, ale to nikomu nie przeszkadza, żeby działać społecznie, a ja dzisiaj działam z inicjatywy oraz dzięki twórcy profilu Metropolis Explorer, który zorganizował bardzo ciekawe wydarzenie. Będziemy sprzątać brzegi Ślepiotki. Słuchajcie, to jest taki tongue twister i wcale niełatwo to powiedzieć, więc to oznacza, że jestem na osiedlu Zadole. Tak, to tutaj kręcono Roysta w 2023 roku, ale dla mnie to jest szczególne miejsce na ziemi, ponieważ spędziłam tutaj pierwsze 10 lat życia i zawsze chętnie tutaj wracam i do mojej ukochanej rodzinki i po prostu, żeby tutaj pobyć, a dzisiaj mogę zrobić coś sensownego. Tak wygląda właśnie pod kładką, bardzo ładną kładką. Tam właśnie Metropolis Explorer z resztą ekipy sprząta. No a my tutaj sprzątamy po zapewne licznych imprezach. Ogromne zagrożenie dla środowiska, czyli właśnie takie potłuczone szkło, to jest coś strasznego. Papierochy, niedopałki, kapsle, cała ta drobnica, ale też zobaczcie, ile już po paru minutach sprzątania, no oczywiście flaszki pogorzole, ale mamy ogromnie dużo plastiku. Pamiętajcie, że wszystko się mści i ten mikroplastik jest wszędzie, jest absolutnie wszędzie, także w naszych tkankach. Ostatnie badania pokazują, że ilość plastiku, którą spożywamy w postaci mikro i nanoplastików jest gigantyczna, szczególnie właśnie w dużych miastach jak Katowice. A winne są nie tylko osoby, które rozrzucają śmieci wszędzie, absolutnie, ale także w pobliżu dróg wdychamy bardzo dużo mikroplastiku, który później zalega w naszych płucach, a to wszystko oczywiście z powodu kół samochodowych, zwłaszcza w temperaturach takich jak te. Dlatego warto promować takie akcje sprzątania, bo tak naprawdę wszystko, co robimy dla siebie samych. Słuchajcie, to mamy po 10 minutach sprzątania we 2 osoby, a jeszcze tutaj 3 osoby po tej stronie z nami dzielnie walczą i tam po drugiej stronie działa pomysłodawca Łukasz też w towarzystwie. Także to może mi dać na wyworek. O, mamy cały rulon, patrzcie, możemy działać. Słuchajcie, żebyście mieli świadomość, o czym my mówimy i na jaką skalę. To jest totalnie randomowe miejsce, które przyszłam, akurat jeszcze tutaj przede mną nie zajrzał. I nie wiem, czy to będzie widać na filmie, ale to są dosłownie dziesiątki tych cholernych małpek. Po pierwsze, mamy tutaj w kraju Rzeczypospolitej Polskiej mamy problem z absolutnym kultem spożywania alkoholu. Te małpki to jest dramat społeczny na wielu płaszczyznach, ale zobaczcie sobie, jedna, druga, tam jakiś kurde lubelski. Proszę, proszę, proszę. Tego jest mnóstwo i po prostu takie zwykłe sprzątanie pokazuje dużo więcej niż problem nieporządku. Kolejne małpki. Proszę, butelki po kefirku, worki na śmieci i oczywiście całe mnóstwo plastiku i potłuczonego szkła. A tutaj ślepiotka. No. Pamiętam, że kiedy byłam dzieckiem, to zasadniczo nie dało się w ogóle podejść tutaj w komfortowy sposób, bo po prostu wszystko strasznie śmierdziało, więc i tak jest lepiej. A z drugiej strony wychowywałam się przy Kłodnicy, kawałeczek dalej. I tam też nie było za wesoło. Teraz jest dużo lepiej, ale nadal jest daleko od ideału. Słuchajcie, wnioski mam takie, że toniemy w śmieciach. Maseczki z czasu pandemii. Serio, rozumiecie? Ktoś przychodzi nad rzekę i wyrzuca takie rzeczy. Zobaczcie tutaj. Worki na śmieci. Tego w ogóle nie powinno tutaj być. Czy właśnie mogę powiedzieć, że natura odebrała to, co jej? Moje włosy
Hanna Naturo, one są dość sztuczne, one są tlenione. Co to znaczy, kiedy nasze społeczeństwo mówi, że nie ma problemu z alkoholem? A znaczy to mniej więcej to. Proszę Was bardzo, proszę Was uprzejmie. Jak okiem sięgnąć Plańsko? Tak. Słuchajcie, dla mnie to jest straszne. Ja jestem totalnym abstynentem od paru lat. Miałam parę wtop, przyznaję, ale totalnie nie jestem za tym. A już najbardziej po prostu brzydzi mnie, kiedy ktoś chleje w krzeczorach i robi wokół siebie bałagan. To jest mój ostatni worek. Tam są jeszcze worki od innych ludzi. Tutaj jest klimat Roysta. I tu się wychowałam. A teraz ten worek w tym stanie muszę jakoś zanieść do kontenera. Ale totalnie. Tosia, daj łapę, daj łapę. No, super piesek. Piątka. Już ci przejadził. Leżeć. I siad. Joju. Pokaż brzuszek. Pokaż brzuszek. No pokaż brzuszek. Jejku. Śliczna dziewczynka. Jeszcze się zastanawiamy nad legalnością tego zrzutu. Zwłaszcza, że woda nagle robi się taka, a przed tym jest czystsza. Ok, znoszą tutaj uczestnicy śmieci, opony. Tam pan dzielnie walczy w woderach, wyciąga śmieci stricte z wody. A my bierzemy jeszcze parę worków, bo mi się niestety rozwalił jeden. Trzeba to wzmocnić. O. Ale nam się zapełnia ten kontener, a to jest raptem jeden z dwóch, które przy porozumieniu z Urzędem Miasta zorganizował Metropolis Explorer. Naprawdę chapeau bas. Piesio! Piesio! No chodź do mnie! No chodź! Ola, daj ja panią pocałuję. Tak! Jak pies mojej Ta akcja przyciągnęła dzisiaj naprawdę wielu uczestników. Ze mną pani Beata Bala, radna miasta Katowice, oraz pan Jarosław Makowski, wiceprezydent miasta Katowice, oraz Janusz, jeden z uczestników. obywatel miasta Katowice. No i ja w sumie podobnie. No właśnie. Ja również kiedyś, ale sercem nadal tu pozostaję. Mam tutaj rodzinę zresztą za naszymi plecami. Chciałam poprosić Państwa jakiś krótki komentarz odnośnie dzisiejszej akcji, jakieś przemyślenia może. Uczestniczę w takiej, sama organizuję, angażuję dużo młodzieży, zachęcam do sprzątania i tutaj wspólnie z Jarkiem w zasadzie, o tej akcji powiedział mi w zasadzie Jarek Makowski, więc przyjechaliśmy tutaj z samego rana i my zbieramy śmieci, bo na tym polega nasze zaangażowanie, po prostu my przyjechaliśmy tutaj pracować. Jarek. Ja przede wszystkim chciałem podziękować za inicjatywę tym, którzy zorganizowali tą akcję. I mam takie przemyślenie, że chcemy terenów zielonych, takich jak tutaj wokół Ślepiotki, a z drugiej strony sami je zaśmiecamy. Ilość śmieci od wózków, lodówek, nie mówiąc o butelkach, jest trochę przerażająca, więc jeżeli mamy te tereny zielone, to mój taki skromny, pokorny apel, po prostu dbajmy o nie. Dokładnie. Za każdym razem jak przyjeżdżamy na taką akcję, dziwimy się, skąd się te śmieci biorą, ale te śmieci przynosimy my, czyli my mieszkańcy. Także dbajmy o to, żeby ich tutaj po prostu nie było. Dokładnie. Szanujmy naszą wspólną przestrzeń i nasze wspólne dziedzictwo. Nawet sobie nie zdajecie sprawy, ile razy wchodziłam tymi schodami z tatą, jak byłam mała. Chodziliśmy na spacerki. A z nami Łukasz, pomysłodawca całej akcji, mieszkaniec osiedla. Łukasz, kilka słów odnośnie tego, proszę. Co tu się dzisiaj dzieje? No, chodziłem do sklepu z Biedronki mostkiem wzdłuż ulicy Gajowej do bloku i były tam śmieci, zrobiłem zdjęcie śmieci, wrzuciłem na grupę. Gota, osiedle, Piotrowice i tak dalej. Jedni pisali, kiedy będzie akcja sprzątania, inni pisali, to posprzątaj. No to
Pomyślałem, że posprzątam, założyłem wydarzenie i pojawiło się około 15 osób. Nie widziałem jeszcze kontenera, więc nie wiem ile jest worków. No i fajnie, tu jedna nowo poznana sąsiadka z synem przyszła, Asia, mieszkająca kiedyś tu na osiedlu, kolega Janusz, Grażyna z Zawodzie, jest w Młodzie, kto jeszcze, przyjechał Patryk z Gliwic i tu mieszkaniec, który ma tu działki, ubrał wodery, chodził po wodzie i wyciągał rzeczy z rzeki, także no, pozytywne wnioski, tak mi się przynajmniej wydaje. No i ludzie się zaangażowali, tak? Ludzie właśnie też nie, że tam z Facebooka, tylko po prostu mieszkańcy, którzy przechodzili. Także pozytywny odbiór, tak mi się wydaje. Ja również jestem przekonana o tym. No to słuchajcie co, działamy dalej. Sprzątamy dalej. Tada! Pamiętacie, ile było w tym kontenerku, a ile jest teraz? I to wszystko było tam. Super. No. To wszystko było tam, gdzie nie miało tego być, a teraz jest w należytym miejscu, czyli W kontenerze. kontener na Rupiecie. Dobra, ostatni rzut oka. I żegnamy za dole. Mrówkowiec mi się nie chce za krzaków wyłonić. Do widzenia. Teraz widać. No właśnie, o, No już też kończymy. kończymy zdecydowanie. Dziękujemy, że byliście, naprawdę. Dziękujemy bardzo. Kontener pełen był. Kontener pełen. Dzięki Dzięki, bardzo. do zobaczenia.